Í tímanum í dag ætlum við að fara yfir stakkin og hvernig við köllum á föll í assembly. En uh, áður við gerum það og ætlum við að nefna hérna nokkara hluti. E, í fyrsta lagi þá langar við að segja hefna, að við ætlum að skiptum stofu núna hérna á næstu dögum. Þa, hefna, e, það var að losna eina af stærri stofunum en að niður í sem hefðast hægilegri, minnir það síðan með þess að tveir skjáarpar. Þannig að ég er hérna að láta okkur bara að skipta alveg yfir á næstu dögum. Ég lætt tilkynningu þegar það gerist. En síðan var hérna einn glæra sem ég fór ekki yfir hérna í báðum hópum síða sem ég langaði hérna rétt að klára áður og höldum áfram. Og það verði síðan hérna. E, Fynd líka hérna að taka smá upprjöfun á henni. Þetta er sem sagt hérna e, þess að þú eru búin að vera að læra með sé, gagnatýpunar. Sko, kemur ég að að all langt inni til að vera viss sem um allir sjá þetta en uh, síst, við erum búin að vera að vennjast núna þessum hérna gagnatypum í C og C++ þar sérum við að tala um char, short int og svo framvegis en uh, í hérna í 32 bita uh, intil og uh, eins og við erum að vinna með í hérna assembly kóðunum þá erum að læra þessi hérna nýju heiti hér sem er b fyrir byte 2 fyrir word og ell fyrir long sem er svona double word og svo erum við með hérna þessi hér sem við nótum í lítiða því að við erum ekki að vinna með floating point tölur í uh, þessum áfanga, en það er gott að sjá þau líka hérna, hafa aðra merkingu hérna elli til dæmis, hérna milli en við erum bara að tala um byte starðirnar, það er að segja hérna er þetta 1, 2 eða 4 byte og svo framvegis, og takkja eftir að elli hérna hefur aðra merkingu þegar við talum floating point en uh, Þessi stafir við erum búin að vera að sjá þá hérna inn á milli í fyrirlistrónum og þetta er þannig að við erum með assembly skipun þannig að þá setjum við alltaf eitt staf hérna fyrir aftan, ell er við erum að fara að hafa áhrif á 32 bita sem því þeirra registririnn okkar verða að vera 32 bita, e, ef þetta er 16 bita e, þá þurfum við að taka það sérstaklega fram með að hafa hérna, hérna stærðið þar, B ef þetta er til dæmis, e, e, segjum hérna AH sem sétt bara eitt bætt af hérna registerinu ex þannig að þetta er sem sagt það sem við erum að vinna með þetta getur verið einhver minnis adressa hérna fyrir aftan svona einhver spurningar út í þetta er þetta ekki bara frekar einfalt þannig að klassik spurning hefur verið af hver að vörd er tvö bætt því að hérna bókin talast undum um að hérna e, og annar hugbúnaður að vörd sé jæfnvel stærra en vörd skilgreiningin er það e, er stærsta rekister sem örgjónir ræði við og yndil í gamla dagar er það bara við 16-bita hérna, e, rekister sem þýðir að, hérna, að þeir vildi ekki vera breytöndu nöfnunum, hann að vera rugglafólk þess vegna tölum við alltaf um vörd sem er 16-bita í e, glærónum og í assemblíinu þannig að svo munum við rekast á forrit í þessum áfangar sem að segja allt í vördið 32-bitar bara þess að við sjá tæru ok <coughs> þannig að það sem við ætlum að fara yfir núna eru það sem við köllum stack frame og uppbyggjurinn á stacknum. Nú erum við búin að nefna nokkur í svonum stackin og við erum búin að tala um að þetta er eins og stafli af diskum sem við erum að hérna, taka annað gótt af eða setja á sem við köllum að púsa á stackin eða popa á stacknum. Og hérna er mynd sem við erum búin að vera að sjá aftur og aftur og aftur og það er ekki allir byrjað að hérna, vennjast höndanum sínum, henni örgjöranum. Við erum sem sagt með gömlega góðu general purpose registerinn sem við nótum fyrir svona almenna hérna vinslu og oft kallast svona temporary data eitthvað sem við erum að vinna með mjög, sem við erum að vinna með bara hreinlega á staðnum uh, síðan er það sem við erum að fara, fara í núna, og við skulum aðeins hoppið við það og við erum með sem sagt instruction pointinu, mann eitthvað hvað hann gerir, þessi hérna það er svona eitthvað sem við gleymum inn á milli en hann er mjög mikilvægur mjög mikilvægt register hvað er þetta? Það var líka að kalla program counter í auðvunum fyrirlestri, fræðilega hittið. Instruction pointer er sem sagt nafni sem að uh, Intel og AMD framlöðunir gefur sju. Þetta er sem sagt register sem segir til okkur hvaða næstu skipun við ætlum að keyra. Þann keiri þá skipun sem er hérna í þessi registeri. Þannig eftir hverja einustu skipun fara að uppfara þetta register til að benda á næstu skipun sem á að keyra. Síðan erum við með status, uh, st, statusflaggana og við munum að þetta var bara eitt register. Það er að segja, við erum með miklu fleiri flagga, þetta eru bara þeir sem við skipta okkur máli áfanganum, en þeir eru allir í sérstöku flagg, registeri sem heitir e-flags. Það sem við erum að fara innbytt og gráða núna í þessum fyrirlestri eru þessi tvör register þetta, sem ég var að líka við og svona væru nánast eins og að lappa það ekki, ef þetta veri fætunar okkar þá er hitt hendunar. Þannig að Það sem við erum að nota þessi registri í eru ekkur að kalla fölg. Nú er aðtúð að það þarf ekki svo kvæðlega svona stakk til að kalla fölg í missbundu örgjurum, en það er það sem við gerum í okkar örgjurum sem við erum að nota hérna á ferðartölunum okkar og á skil. <coughs> Jó, spurning. Já, spurningin er sem sagt hérna, er einhver mismunandi munur á þessu registrum eða er þetta hérna e, sem sagt, hvað man að segja, nöfn yfir sama hlut, þú veist að þú meina það, er þetta sem sagt sama registrum bara með sikkur nöfninu? Já, spurningin er að er þurð eins e, þetta eru öll alveg eins minni þeir eru útfarðað samahátt eini munurinn er hvernig þeir eru víruð að einnaverðu upp á hvað virknu þau gegna sem þýðir að e, þessi hérna við getum ekki unni með alla skipanir á þessum, þessum er kallað special purpose af því að hérna, við erum með takmarkað skipanir sem við vinnum með þessum og við getum ekki til dæmis unni með læri hlutan, læri 16 bitana, 8 bitana þessum, þær eru bara með sérstakann tilgang á meðan hérna, þessir eru general purpose af því að við getum notað í mismundi tilgangi Þa, það er svona megin hugmyndi með þessu fyrir gefið Uh, þeir eru allir 32 bita á þessum örgjóra. Takk eftir að við erum að tala um hérna 32 bita örgjóran. 64 bita örgjóran er nýtt tungumál sem þýðir að það eru með svo miklu fleiri registrar á honum. Það er hérna, þetta uh, er svona alveg svo við sem að hérna læra nýtt tungumál og þá eru hérna uh, splungu nýju hlutir allstaðar. Þannig að ef við farum með 64 bita þá er þetta mynd að minna á þetta en þetta er allt öruvísi og við munum kíkja eins á það í öðrum fyrirlestri en voru okkur fleiri spurningar út í þetta? Þetta er mjög áhuga hvort efni um að gera góða spurningar Neini, ok þá skulum við fara að kynast til staplanum okkar eins og hann kallaður íslensku eða stacknum og það sem við ætlum að skoða er hvernig hann er geymdur í minni og hvernig þetta virkar hérna með þannig að stackpointer mér finnst það að SPS standir fyrir stackpointer eða bætt við setna með þegar þetta var, fóru 16 bytta yfir 32 bytta, bara til að minna okkur á að þetta sé 32 bytta. Þannig að það sem er öðruvísi við hérna, e, stakkin í tölfunni á, í, í sama börfi til dæmis hérna, staplað diskum er að hann er á kvolvi þannig að hérna þegar við erum að vinna með stakkin þá getum við ekki horta á hann eins og svona diska sem við erum að setja niður, við erum einhvern veginn að tróða upp og límað upp í hérna loftið hegi. þannig að það snýr alltaf kvolvi en þetta eru nákvæmlega sömu reglur þannig að það sem að stakkregisterið gerir stakkpointerinn, ESP hann bendir á neðsta hlutan af stakknum og takkja eftir að þetta er bara pínulíti minni sem að er 32 bitar og hann vísa bara hér út til svona lítið Excel-skjál til að sína okkur þetta. Þannig að hérna erum við með registerinn hérna fyrir ofan. Það er þessi EAX allur uppi hérna ESI og EDI og sjáu allir þetta nógu vel. Svo erum við hérna base pointerinn og ESP -E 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 hérna stack pointerinn. Þakka eftir þessi vísar hérna 98 í minni, þetta sést bara 0x98 við ímyndum okkar að minni sé bara svona eins og einn dalkur sem við komum einu bæti í. Og þá er hérna stakkpunkturinn að benda núna á 0x95 sem þýðir hann er bara hér. Þannig að ef við breytum tölunni hérna, þá er hann að výsa annars það er einn minni. Ekkert sagt. <hým> við erum með sérstakka skipanir sem vinna með stakkin. Þetta stakkur er mjög hérna, mikilvægur í hérna e, flestari vinslu. Við erum með sérstakka skipanir sem heitir enna POS, sem við sjáum hér er 11 fyrir long, þrjáttu að tekja upp þetta, og þá er að segja, Ef ég kalla pús og segja einhvert sors, þá þýðir ég að taka afrita af þeim sors og ég ætla að setja hann hérna aftast á stakkin. Þannig að við ætlum að e, taka disk og setja hann hérna, e, ofan á e, stakkin okkar. Þá ætlum við að hérna, íta tölunni sem er hérna á stakkin og færa stakkpointurum okkar. Þannig að við þetta þá fer að niður um mínus fjóra og afhverjum að fer að niður um mínus? að því að hann er á kvolvi nákvæmlega það, <coughs> að, nákvæmlega hann var eitthvað til að kasta henn áfram fyrir mig sem sagt, stakkurinn er á kvolvi sem þýðir að þegar við erum að stakkan þá fer það í mínusátt en þegar við erum að minkan, þá þurfum við að gera í plussátt þannig að við erum að passa okkur svolítið af því að hann snýr öfugt hann er líka mjög óvala í minni ástafan fyrir að snýr öfugt er að þegar þið eru að Að, þá, að það var það að stekka upp á við að meðan stekkur og stekka er niður á við og hugmyndin er að það sé no pluss alveg á millið þannig að þið fara ekki að mæta stofljó það er ekki sætt síðan <coughs> er önnuskipun sörum með og hún heitir pop og við getum alltaf sett hérna 11 og 12 áf og b eftir hvaða stærðu við, við viljum hafa en pop gerir ekkur átt öfuga að, aðgerð þannig að ef við segjum að við ætlum að gera pop 11 þá þýðir þa sem þýðir að það hérna bætastu fjögubæt á stackpointerinn og hann er núna þá hérna e, búin að losa sig við það sem var að stacknum en það gerir það bara með að færa stackpointerinn til gamla minnið er ennþáttir staðar hérna það er svona ósynleir tölur hérna sem okkur alveg sama um en það eru ennþá þarna hvað gerist í e, C og C++ ef við gleymum að setja tölur inn í breytu og reynum að nota hana fáum við eitthvað rustl, ekki satt eitthvað svona fyrir það er út af þessu það er að því að hérna, breytunar eru geymtar hérna og þetta er bara gamla rustli sem var út af þessari skipu nákvæmlega þessu sem við erum að horfa hérna þannig að nú skulum skoða þess hvernig hérna þetta hérna, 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 lítir út þegar hérna, við erum kallað fölg skulum skoða hérna fatt sem heiti jó sem að gerir eitthvað en kalla síðan að hú fallið svo við förum yfir í hú fallið þá sjáum við inn í því þá kallar hann að m-i tvísvar og það kallar síðan að fallið hérna m-i, falli þannig að við förum fyrst hérna yfir í m-i og hann kalla síðan aftur á m-i þannig að þetta er svona eins og kallast endurkvæmt það getur kallað sjálf að sér aftur og það er eitthvað skilirir sem hættir við skoðum það betur síðan en uh, Takk ég eftir að MI e, hætti síðan vinslu þegar hann getur kallað að sjálfna sig aftur og aftur og svo þegar hann kemur hinga þá getur hann kallað aftur og sjálfna sig. Þannig að við fáum þetta hér. Jó kallar að hú, sér kallar að MI, sér kallar að sjálfna sig, sér kallar að sjálfna sig, svo hættir hann, þá verður það baka og svo kallar hann aftur og sjálfna sig. Þegar sjá það sjáðu þá svo það aðeins fyrir ykkur. Við verðum að kalla fall, s Þetta er svona típist það eitthvað sem við höfum til að gera í forréttun, eða ekki? Nefna þeir eru aðalega búin að vera að kalla á nýföllu eða ekki, ekki á ekkur sjálf aftur. <coughs> í, þegar við köllum á okkur sjálf aftur og aftur og aftur, við getum tekið dæmið þetta, þetta er hérna endurkvæmniðar í korsjón. Ef við hérna köllum á fall, eins og þegar við segjum RM skipuna sem á hendamöppu og á hendamöppum innimöppu, að þá þarf hann að kalla sjálf að sig fyrir hverju einu möppu sem er inn í möppunni, sem er inn í möppunni, sem er inn í möppunni eða ekki. Þannig að það er fín leiði til að átta sig af því af hverju þetta myndi, af hverju myndi að kalla okkur sjálf aftur, aftur, aftur. En við skulum skoða þá hérna uppbygginguna á staknum og þetta er hérna að kalla stak frame, rami sem <hým> skilgarinnum séum fallið sjálf, þannig að á staknum í minni, þá eru við með eitthvað bíl sem við köllum stack frame eða hérna activation record sem við höfum öðrum bó bókum það er svona fræði heitið að því en uh, inn í þeim þá eru við með lokalbreytunar okkar við eru með uppbyrsingar um að hvernig við komumst upp baka í gamla falli sem við hafum kallað á og svo eru við með eitthvað svona Uh, aukaplast, svona temporary space eins og að kalla, eitthvað sem við gætum þurft að geyma eitthvað sem að hérna, er ekki eitthvað endilega eitthvað sem við sjáum í forðunni sjálfu en eitthvað sem það er að geyma svona tímabundið en uh, þið eru búin að vera að sjá hérna í sumum assembly kóðunum hinga til, að það var eitthvað svona set up kóði og svo eitthvað svona finish kóði eitthvað sem hætt, hættir vinslu þar sem þessi tveir gera er að undibúa stack frame sem er eitt af mikilvægast að sinni að læra hérna í áfangunum massafli og það er þessi uppbygging af þessu stack frame ég mælu með því teikniðan alltaf, það er erfitt að átta sig á honum nefnum að sé með teikningu fyrir fram að sig og nú skulum við skoða hvernig stack frame er búin til hann er, er skilgreyndu sem bíli á milli base pointeins og stack pointeins þannig að við förum aftur yfir í Excel skjalið okkar Ef að EBP er að vísa hérna á 98 og ESP sem stakkpónturinn okkur að vísa á 95, þá þetta bíl hérna að milli í minni, þetta er það sem við köllum stakkfremun okkur. Og getur verið, hérna, þeir getur verið á sama stað, þá er stakkfremun okkur bara 0 bætt. En þetta er það sem við erum að tala um þegar við tölum um stakkfremun, það er þetta bíl. Nú skulum við skoða hvernig þetta bíl hjálpar okkur. Í e Ef að jó fallið kallar að hú og þá eru að segja hérna að jó áfært að stack frame. Að því stack framein er svona samsvörun við fallið ekki satt. Það eru upplýsingarnar um fallið. Og ef að við kallum síðan að hú, að þá færu við base pointerinn og stack pointerinn inn, inn og við þurfum að vist eitthvað hérna svona í svona lilla brauðmóla hann að við getum hérna fundið leiðinni tilbaka ef við ætlum að fara aftur í bakk. En við kvöllum hérna á næsta fall sem að stillir base pointurinn og stack pointurinn. Og svo þegar hann kallar á næsta fall þá bætist það bara hérna við. Þannig að takk eftir að við erum að stapla upp hérna eins og með diskum, bara hverju fallin og fætur öðru sem við erum að kalla í. Takk eftir að þetta er það sem er í keyslu. Þetta er ekki eitthvað svona fall sem er bara dögt í minni heldur bara. Þetta er það sem er að gerast í minninu þegar við erum að kalla fall. Síðan kallar hérna AMI á, okkur sjálf a og þá bætist bara við á stackin, þannig að við sjáum að við getum ennþá haldið utanum það, þóttu við sem að kalla á nýföll af sömutegund, og svo kallum við aftur yfir í MI, takk eftir að stackpóntirin núna búin að fara allalega hérna neður, og basepóntirin er um alltaf að fylgja, þannig að við erum alltaf með nýja, nýja stackfrem, og núna þegar MI er hægt vinslu, þá þarf hann að fara tilbaka, sem þýðir að hann þarf að sem maður getur nota til að hérna, finna leðinu tilbaka ef hann hérna, svo, því annars mynda að gleima náttúrulega hvað var hérna undan þannig að með að nýta sér það, þá getur við alltaf leðrið og sagt ég að nú erum við búin í fallinu ég man hvað, hérna gamla eppi pér og við getum bara fært stackpointerinn niður svo hérna þurfum við búin að klára maður hér þá þurfum við að færa basepointerinn hingað og stackpointerinn hingað og svona þurfum við bara hérna nota stö Og húffalli kallar hérna aftur á MI, þá þurfum við hérna, bara að undirbúa næsta fall, þá þurfum við búin að kalli næsta fall, setju upp nýja stakkfrem sem við sína ein lokal breytum og öllu saman ekki segat. Þannig svona át að ferðlis í stað. Síðan hérna, þurfum við búin í þessu falli, þá höldum við áfram aftur í bakk þá hvernig þurfum við búin með allvöldi og uh, þá eru við komin aftur að upphalla stakkfremið og vinnum þar. Það er ekki eftir að nú er ykkur gamalt rust hérna allaleg niður sem þið er að sjá í gömlum breytu sem þið glimtuðu að þetta gildi, ekki satt. Og það er bara það sem var hérna undan. Eru ykkur spurningar út í þetta? Það er þetta ekki bara fyrir ekkur aðlægt ferli? Magna ferli. Nú skoðaði skoða hvernig þetta ásist að hérna út frá þeim sem er að kalla á annað fall við erum búin að tala um að þau eru að kvolvi og við erum alltaf með eitt fallina undan sem kallar á næsta þá erum við um eitthvað sem við kallum caller frame og það sem caller framein þarf að gera áður en að kallar á fall er að hann þarf að byrja að setja hérna argument á stakkin sem þýðir að við erum að fara að kalla á fall og við erum að fara að setja inn eitthvað eins og hérna e, kalla á fallið við setjum bara eitthvað hérna við erum eint fú, meint x svona og það gerir eitthvað hérna fyrir neðan bara það að sé hérna, einn breyta sem það er að setja í því það þarf að byrja að setja hvað gildið á því er hérna fyrir neðan þannig að ef það kemur eitthvað stafir hérna inn í forðun okkar, fú með 5 til dæmis þá þarf að byrja að setja þess að 5 hérna inn sem argument það sem gerist næst er að við þurfum að setja return adressuna hérna inn í, sem þýðir einfallega að þegar þetta kallar á fallið, fú, þá þurfum við einhvern veginn að muna hvert við um að halda áfram vinslu þegar við erum búin. Og það er sem sagt hérna return-adressan sem við erum með hér. Og hún er mjög mikilvæg, þessi return-adressa. Og þetta eru svona eina eins og brauðmólum sem við erum að setja hérna niður til að muna hvert, höld, eða hver, hvar höldum við áfram vinslu þegar við erum búin, ekkert sagt. Það er það. Það sem við gerum síðan þegar við erum að búa til nýtt fall er að við þurfum að vista stöðun á gamla basepointurnum og setja nýja basepointurinn hérna á. Þannig að þetta er annar bröðmáli sem við erum með til að muna hvar byrjunin á stakkferðimenn fallinu sem var að kalla, okkur, kalla á okkur er. Síðan getum við hérna búið til lokalbreytur af því við getum ekki giptið í register. Við höfum skoðað það betur í næstu glærum. Og þá er þannig að við bú á nýja stakkfremun, þetta er svona nýja stakkfremun hérna sem við erum búið til og þá er þannig að er við búum til nýja aukaplass hérna fyrir lokalbreytunar okkar og fyrir rekister gildi sem við erum að geima tímabundið og svo framvegis að því að við getum ekki haldið öllu í öllum höndunumhegjum, við erum alltaf að leggja eitthvað frá okkur inn á millið þegar við erum að vinna og þurfum einhvern veginn að muna hvar hlutin eru þannig að kólerstakkin sem við pússum auðvitað á hérna stakkin með kól skipunni, hún setur í törunatur svona speynt á stakkin fyrir okkur, og síðan þurfum við að setja hérna, uh, hérna færibreytunar okkar á stakkin, þannig að, að þetta fall allar að kalla á nýtt fall, og þá endur tegur þetta ferlið sig, við þurfum að setja færibreytunar hérna neðst á stakkin, og síðan kemur í törunatur sem hendar neðst, þannig að við getum kalla á næsta fall. Þannig að við sjáum hvernig þetta endur teguð sér, alveg hérna eins og við vorum að skoða á glærunum fyrir ofan, hérna það sem við vorum að kalla fallið þegar. Er ykkur að spurningar hérna, er þetta ekki freka svona, eins og maður segi, þetta getur pínu snúið að sjá þetta í fyrsta sinn, en er þetta ekki samt svolítið svona eðlilegt ferli? Við þurfum að muna hvernig hlutni voru þegar við hérna höldum áfram og setja ykkur að svona pínu litla bröðmála til að vita leiðin tilbaka og við verum bara a sem við erum búin að kalla í engar spunningar ok, þannig að þá erum við stakkpónturinn hérna beispónturinn hérna og bíli hérna að milli er nýji stakkferðin með okkar þetta er mynd sem að skiptir rosalega miklu máli og ofunumarkið sem að hérna, klikka á þessu í prófi að geta skrifað inn í þessa hérna mynd og það er líka mjög mikilvægt að teikna þetta upp ég vil að ég geti teikna þessa mynd hérna og skilja nákvæmlega þetta hérna ferli fyrir eh, til dæmis hérna, næsta lab það er mjög mikilvægt <hull> ok við skulum skoða hérna, pínu dæmi með fallið sem við skoðum hérna, í öðru tíma og það var hérna svart fallið munið hérna Það tók svona bendi, uh, tvo benda, sem við hérna, ég ætla að vera með sér fyrirlestur um uh, við tækifæri, en það er semst tveir bendar sem við ætla að svissa um gildi á. Við fórum yfir þetta í síðasta tíma hvernig að það er að teki við tvei með tölum og það bara skipti á tölunum hérna á milli. Þannig að hérna, það sem var hér verið hérna megin og það sem var hérna megin verið hérna megin eftir kallið. Þannig að við ætla að taka hérna, þessar tvær tölur og kors þessi tala og hvort veir verður þessi hérna tala þannig að við bara skiptum gildi inn í þessu falli þá hérna ef við skoðum það í assembly þá mynda að lítast svona út við erum með hérna sub L sem þýðir að við ætlum að taka hérna, og draga frá 32.2 hérna meginn 8 frá ESP hvað ætlum við séum að, ge að gera hérna ef við draugum 8 frá ESP af hverju myndum við gera það nú erum við búin að segja þetta einu snu aður Hvað gerist þau að draugum frá stackpointurnum? Færa stackinn eða við erum að búa til stærra stackframe, eða ekki? Ef við draugum frá stackfreiminu þá er hérna stackara niður á við og við erum búin að búa til stærri stack sem þýðir að stackpointurnum okkar sem var hérna hann er orðið nógu stór til að geta hérna tekið við einhverju meiru. Og í þessu dæmi þá erum við að taka frá 8 byte hérna niður til að undubúa þessi pláss fyrir tvær færi breytur sem eru hérna þessar hér. Við þurfum að taka við 2.30 tökja bytta tölum sem er sikkur pointerin sem við þurfum að taka inn í falli hérna og við þurfum að búa til pláss fyrir það með að taka 8 bæt hérna stakknum frá. Síðan er byrjað að fara 4 bæt fyrir ofan stakkpointerinn sem satt hérna upp, hann væri náttúrulega hérna þá, 4 bæt upp, og þar erum við að setja kors 2 þannig að takkja eftir að hann setur ína fjórum bætum fyrir ofan kors 1 setur hann kors 2 eða setni færi breytuna síðan tekur hann afriðt af sem sagt hérna kors 1 sem er bara þessi breyta hérna og setur á beintin í sp sem þýðir það eru hérna þessi fyrstu fjóru bæt það er skrifað upp við skrifum alltaf upp í minni sem þýðir hérna búið að setja fyrsta parametrin xp og svo sittnir parametrin sem er hérna uppsölun P og eftir það er kallað á call sem hérna setur í törnandir hérna og kallað á hitt falli sem getur gert ráð fyrir að þessi hérna e, þessi tveir þessar tveir færiperitu sé á staknum <hæm> þannig að inn í fallinu hérna við segjum að þetta hefur verið að kalla á swap, hérna var að undirbúa að kalla á swap þá getur við séð hvað gerist inn í swap sjálfu þá erum við með þennan kóða sem við fórum yfir síðast þannig að þetta er virkninn sem tegur afrita af hérna, e, e, þessum breytum og skiptir á gildónum og við skulum skoða hvernig þetta lítur út afskip e, hér erum við með PUS EPP við erum að vista gamla EPP afrita af, hérna, ESP yfir í EPP, EPP og svo PUS eða EBX og við skulum skoða betur hvað þetta gerur á eftir en e, hér erum við bara að vista gamla EPP og taka afrita ESP yfir í EPP, og við skulum skoða betur í Excel-skjáluna eftir hvernig þetta lítur út. En hérna fyrir neðan, þá kemur pop, og taka eftir að það er í öfru raun með það sem gerist hérna, þannig að taka EPPs og skila því inn í EPPs-registerð, og svo popuðu gamla EPP-kildið, þannig að þá eru komið gamla EPP-kildið á réttan stað, og svo kvöldlega var í törn. Þannig að við skulum skoða þetta svona í nokkuru skrefum. Fyrri stakkurinn, það er að segja hérna, fyrri stakk freiminn, hann bjóð til tvær færi breytur á stakknum ekki satt og setti sér hann í törna til neðsniðri og það sem gerði síðan er að hérna, við förum inn í hittfallið og það heldur áframvinnslu híðan þannig að takk eftir að, við, að, að þetta voru gildin í e, ja, hittfallið hérna, fallinu sem var að kalla á hitt fallið að þá þau eru komin yfir í, í fallið falli sem var kallaði í swap að þá séir hann stackinu allt annar hlátt þetta er sem sagt hefna, sami stackurinn hvernig við sjáum á út frá swap og þá sjáum við ef við gerum pús eppi pí þá erum við að vista eppi pí gildi sem er hérna hér er minni, minni og færa stackpóntirinn einn niður þannig að nú er hann komin einn niður og við erum komin hingað Næst tekur hann afrit að af stackpointurnum yfir í basepointurnum sem þýðir að nú er hérna basepointurnum ekki lengur að benda hingað á gamlafallið heldur við búin að búa til nýjan stackframe þar sem EBP og ESP benda á sama stað. Síðan er púsað EBX á stackinn sem þýðir að hérna er eitthvað e, gamað skildi sem við erum að geyma og þá er komið stackframe sem er fjögubæt hérna á milli. Það er að segja fjögubæta þegar þetta er 32 kb að tala Og þá eru komið Old EPP, það sem að EPP gildi okkur að benda á. Og svo hérna stackpónturinn hérna. Þannig að hér eru við með gömlu gildinu og gamla fallinu, en uh, nýja stackferðinu með okkar í nýja fallinu. Við erum okkur að spurningar út í hennan, hluta, tekið hérna. Við séum, það teku smá tíma að melda þetta, maður þarf að teikna þetta. En uh, grunn hugmyndin er mjög einföld. Við erum bara að búa til svæði fyrir hvert fall fyrir sig sem við kallaði í. mjög hljóðlátt í dag ef það er eitthvað spurningar þá bara heldur það áhrá þannig að nú getur við séð samsveruna hérna á milli gamla fallið sem var að kalla á swap það hérna segir að e, þetta séu færi breytunar inn í mínum hérna, e, stakkfrim og svo er í törunatrisan nýja fallið horfir á þetta nákvæmlega sama minni á annan hátt og segir hér er stakkfriminn stakk minn, minn. En fyrir ofan stakkverðum minn er í törnandrissan og fyrir ofan það eru færi breyndina mínar. Þannig að við sjáum að þetta hérna eru er þekta stærði sem við erum að rekast á aftur og aftur. Og það er að frá EPP getum við að fara fjögur bæti upp og þá sjáum við í törnandrissana. Og átta bæti upp þá finnum við hérna e, fyrsta parametrin og tólf bæti upp þá finnum við næsta parametrin. Þannig að við getum alltaf tali bæti hérna upp til að finna hvað við erum að vísi Fyrir Guðu, hvað geymur við erum í törnandursunni? E, ef við kíkjum á hætt að hérna fall, einna, e, sem sagt, þegar við köllum á hætt hérna að fall hérna, þetta getur verið til og með sín í main, þá þarf hann að fara hérna upp í þetta fall, framkvæmgar og vinsluu, og svo viljum við að viti hvert á að halda áfram hérna við viljum að halda áfram hérna, eða ekki en til þess að hann geti haldið áfram hérna þá er hann að vita, já ég var hér og á að halda áfram vinsli hérna þegar ég er búin hérna fyrir ofan þannig að í törnandresan er hvar í minninu skipanar eru sem það er að halda áfram hérna, fyrir neðan hver, hver sagði þetta annars? hver voru að spurja þessu? já, aða það er Ég hef aldrei kastaði að bíla kasta hérna. <laughs> ok. En uh, þá sjáum við hvernig það lítur út hérna með skipannar. Við höfum svo að vísa 8 bætum fyrir ofan epp og við höfum þá að taka að afverita af x-piprætunni og setja hann yfir 1x. Þegar við vísum 12 bæt fyrir ofan epp að þá er það að afverita af, hérna ypp yfir x. Þannig að við sjáum hérna hérna hvernig þessi tvei er stakk fyrir er að horfa á umhverfið sitt. Spurningin er, hvernig veit fallið hvað eru margir parametrar? Það er þetta hér. Við erum búin að segja í sé málinu okkar hvað eru margir parametrar. Þannig að þegar kompælir en býr til, semst forriðið, þá veit hann fyrirfram, það eru þetta margir parametrar. Þannig að assemblíði sjálf getur ekki sagt hvað eru margir parametrar. Múnum að assemblíði veit ekkert um forriðunum mál, eða nefn. Hann framkvam bara næstu skipun sem hann sér, hann veit ekki hvað faller, hann veit ekki hvað neittir. Og þess vegna er svo mikilvægt fyrir okkur þegar við erum að, hérna, að búa til forröðunumál, er að hérna, við skiljum þetta en síðan það kompælir einhvern veginn að púsla saman skipunum sem mynda þessa virkni. Og það er það sem við erum að skoða hérna. Pælið að alveg sama hvaða forröðunumál eru að nota þótt að það sé hérna C, C++, Java, skrift, Python eða alveg sama hvað þetta er langt upp þá er þetta alltaf það sem gerist bakkvæðtöldin alveg sama hvað við lostum aldrei utan þessu ok þetta var sem sagt það sem gerist á meðan við erum inn í fallinu upp á að vinna með færibyrjunar, núna ætla að skoða hvernig við hættum í falli og klárum það þá er það þannig að falli sem við kallaði í er hér og við sjáum að hér eru með hérna, sagt, base pointurinn okkar sem er að ennþá að vísa á gamla EPP úr fyrrafalli og svo hérna, ESP er að benda á gamla EPP, eða afsækja EPX gildi okkar og munum að gamla EPP gildið er bröðmólun okkar sem sæði hvar e, EPP, base pointurinn okkar, á gamla fallinu er. Þannig að það sem við þurfum að gera, er að við þurfum að fara úr þessari stöðu í fallinu sem við þurfum að klára og í þessa stöðu þar sem að fallið sem var að undan fær sitt gamla EBP og sitt gamla ESP þannig að þetta er sér gamli stakkfremin sem að hann verður að vinna með. Minni, gamli stakkfremin því því gamla fallið. <coughs> ok, það er ekki eftir að hann er ekkert búin að vera pæl í þessum registrurum, bara EBX gildinu hérna. Þannig að hér er kóðin eins og hann leggur sig Þetta var kóðin sem er að kalla á hérna, hitt fallið, þetta er svona hérna, e, call swap og hér er swap fallið. Og takkja eftir hvernig þetta lítir út, við erum með hérna eitthvað e, sem sagt, hér er að setja inn í sagt, argumenti 2, sem var kors 2, sem fjórum bætu frá nesp, hér er að setja hérna, e, argumenti 1 inn í hérna, minni og takkja eftir hann setur bara beinar tölur hérna inn í það þegar við vorum með það í kóðunum okkar. Svo þurfum við að kalla á swap fallið Það voru að tala um náttúrulega einhverju staðsetningu minni sem er inn að 8048384 sem er hérna uppi og takkja eftir hvernig hann þarf að íta þá hérna, e, einhverju adressu í minni. Munið, hvað er brauðmálinn sem verður í minni hérna eftir þessa skipun? Hvað er return adressan sem að er sett á stakkinn eftir að kallum að call? Call fyrir hérna upp og keyri hérna niður. Svikið með rétt sem tekur í, í törnadressum staknum og heldur áfram vinsli hérna fyrir niðan. Hvar heldur við áfram vinsli? Hvaða adressa fyrir á stakkinn? Er ekki að eðlilegt að þessi adressa sem sé sett á stakkinn? að þegar við höldum áfram vinslu þá viljum við halda áfram hérna eftir að við köllum að falla þig ekki við viljum við halda áfram hér og klára Það eh, er ekki Er ykkurar fleiri spurningar út í þetta hérna? Þetta er sá hluti sem tekur mestan tíma að melda Það er svo engi spurningu verða að koma, hefur ekki hægt ok, þá skulum að já já, spurningin er hvernig er best að læra þetta hérna utan tímans hérna, þegar maður er ekki alveg búin að skilja þetta sko, bókinn er með fullt af mjög góðum dæmi það er einlið annaf er að hérna þegar við erum byrjað að hérna, kíkja hans betur á uh, næstu verkefni og svona þá munir síningu hvernig þú getur skoða kóða á alvöru forritu. Þið getur alltaf búið til lítið forrit og búið til assembly kóðan og séð hvernig það lítir út. Í raunni besta leiðin það er alltaf að teiknum stakkin og reykja sér í gegnum skipannar og sjá hvað er að gerast. Við skoðum það aðeins eins og ég er að gera hérna með e, Excel-skjálni hérna. þá getur við reykja okkur aðeins í gegnum þetta hér og ég ætla að taka pínu dæma og eft hvað er það að gerast á staknum svona í Excel og verður með kóðavilliðina það er fyrstbyrning <coughs> ok þannig að nú skulum við skoða annar vandamál e, við erum með hérna sem sagt það sem við köllum call er það sem kallar á einhvern annan og svo köllum við hérna call í einhver sem við kallaður í þannig að við erum með sem sagt hérna jo sem kallar á hú þá er jo callerinn og hú er call íin að það var kallað í hann Og þetta er svona eitthvað sem skiptir máli, því þið verður að þekka muni ná kóler og kóli. E. En e, skoðum aðeins hvað er að gerast hérna. Hér eru við með fall, sem setur töluna hérna, 15 stundur og 13 yfir í eti x-registerið, svo kallar hann að hú, fer inn yfir hú, og hann er núna að vinna með eti x-registerið, setur hérna gildið eti x og breyta eti x, og svo hérna þegar hann kemur aftur tilbaka, allar halda áfram þessu fallið þá er hann að vinna allt í unni með eti x þakk eftir að nú búið að skemma eti x af því að þessi forriðari hann vissi ekki að eti x skiptir mál í hérna, hérna megin þannig að hérna megin eru allt í unni komið vandamála að þess er að vinna með eti x og heldur þessi laus hendi þegar það er eitthvað í henni, laustregister að meðan þessi hérna gerir áfyrir að hafa ekkert brist í eti x og þá sé bara alveg eins og var þegar hann hérna, e, var e, að e, kalla á fallið eru ekki með svolítið svona samskiptan vandamál hérna á milli við erum samálað hessu ef við erum bara með eitthvað vist hérna, vist mikið að höndum og, segir, og svo erum við að vinna með eitthvað svo er eins og einhver hafi þessi hérna, svona splitt personality við skiptum yfir að, hérna, aðra ein, annan einstakling og hann byrja að vinna með og svo skiptum við tilbaka og þá allt innu bara eitthvað allt annaðið höndarum þetta hérna. er svona eh, vandamál þar sem við verum að vera vissum að allir sér samála um hvernig hér hvernig við höldum á hlutunum eða ekki, hvernig við hlutunir er í registrúnum. Hvernig getum við að laga þetta vandamál? Það er með einhverja tilögur, hvernig við getum við að laga svona vandamál. Gófa reference, sem sagt hérna, segjum að við tveir deilum líkama <laughs> og stundu skipti yfir í þig þegar þú vilt að ég geri það og þú ert að halda samlokk og ert að borra samlokku En þegar ég tek yfir líkamannin þá er ég að gera eitthvað annað og svo heldur þú, þegar þú skiptir tilbaka þá ætla þú að reyna að halda frá að borða samluguna en ég er búin að setja eitthvað alltaf annað í staðin. Við viljum það ekkert. Þú veist, þú vilt að við sem við erum mjög e, vinnu saman og þegar ég er e, e, minn að þá skil ég líkamanninum tilbaka í stöðuna sem þú varst í, svo þú sést ekki nefnum inn vandraðið. Það er það sem við erum að gera hérna, vi Þannig að þú getur alltaf einhvern veginn að vera með um okkar nýtt í hinni hendinu þegar þú fara líka með henn aftur. <laughs> Ef við notum hérna einhverja solið samnvílgjöfu. Þannig að hérna þurfum við að finna einhverja svona eh, leið til að vera sammála um hlutina. Þegar við erum að deila örgjörunum og við erum að sýkkur á um forréttaran. Þessir að gera eitthvað og heldur á okkur í registrum, svo kemur þess á tíku við og þá verum við einhvern veginn að vera vissum að örgjörnum framkvæmi skipan er hann ekkert að pæli hvað er í þessu registrurum en einu soliðs uh, uh, <coughs> okay. Þannig að þá skulum við hérna að skoða hvernig hérna staðallinir vennilega settur upp og uh, þá er það þannig að við erum með sem sagt hérna samskiptastall þar sem við erum með kólerinn okkar, við erum með að segja hérna uh, er að kalla okkar fall og hann segir bara, heyrðu, nú tegur þú bara við þú að gera eitthvað og svo vorum við kóliðin sem tekur við og hann á síðan hérna kalla tilbaka, ekki satt þannig að við erum að gera ráðfyrir þegar við erum samskiptastafa sem eru sammala um hvernig hlutindir eiga sér stað og þá kemur okkur þetta vandamálbytunum hvernig eigum við að skipta þessu hvernig eigum við að hafa þetta, þessi skipti og það er umlað, ef við pælum í því þá getum við bara alltaf sagt, já, ég þarf bara að vista stöðun á öllum registrónum En það eru svolítið dýr og liðilegðið þegar þú þurftu alltaf að vera vist ykkur hvað sem þið ætlum að nota eða ekki. Þannig að það er búið að búa til hérna, skiftingu á registrúnum. Senn sagt, e, þú farð nokkuð registr, þess að call er að farð nokkuð registr sem hann má gera eitthvað við og hann getur alltaf að gengja út frá þessu alltaf í sömu stöðu þegar hann fær það á aftur. Þannig að call-in er með sín registr sem hann getur breytt eins og hann vill og síðan er það með önnuregistir sem hann þarf að passa að síða alltaf eins. Þannig að við erum með svona skiptingu til þess að hérna vera svona 50-50. Alveg svo erum við að tala um að náðan. Við erum að hérna deila líkama, þá hérna má ég gera það sem ég vil með aðra hendina, og þú gerir allt sem þú vilt með hinn að hendina, en ég þarf alltaf að skila þinni hendi í réttu ástæði til baka. Og uh, það er það sem við búum að gera. Það er búið að búa til hér Caller Safe Register það eru hérna EX, EDX og ECX ef að callerin er með eitthvað í þessum höndum þessum registrum þá þarf hann að vista þessi register af því að hann veit að hann fær þau tilbaka í, hérna, í kuku það verða ekki eins þegar hann fær aftur hérna, tilbaka sína vinslu Caller Safe Register eru þau sem að hérna, callera þarf að passa upp á Þannig að ef hann hefur áhuga að breyta einhverjum á þessu registrurum, þá er hann að passa að skila þeim í sama ástandi, til bakka. Þannig að hann voru búin að skipta hérna midli, þannig að e, kólarinn veit að þessi hérna eru, hérna, e, gildi breytast öll og hann getur aldrei gert ráð fyrir þessu eins þegar hann farið til bakka og e, sama með hérna sem setti kólið ín, Hans, ef hann hefur áhuga á að breyta þessu registr þannig þarf hann að skila þeim í sama ástand og hann fekk þau þannig að þetta er svona skiptingi sem við erum með og svo eru þessi hérna alltaf að breytast því þau eru náttúrulega stekkfærum ennum okkar þannig að þetta eru hérna það sem við erum með kól er henni með þessi registr eax, edx og ecx og við vitum að eax við erum búin að tala um að skila gildið og falli ekki, því eax þannig að við förum hérna y return 5 svona þá er þetta gildið sem fyrir EX við verum sem sagt, við vítum að skila gildið endar alltaf við EX registririnu svo er að call í e save og þá er að registririn þarf að vista call-in, e callin til þess að hérna mega breyta þeim, þannig að það er að skila þeim í sama ástandi en við séum við vartum að borða samlöku og einhvern tegum við þá viltu að halda áfram að borða þeirra eftiráð þú þurft ekki verið að finna samlökun að þeirra <laughs> ok Þá erum við komið hérna, sem sagt, í nýðra lokalbreytunum. Við erum búin að fara yfir allt ferli sem á þessu stað hérna. Ég segði spurning. Pása. Ég er alveg til pásu. Hérna, tökum pásuna núna. Jæja. Við vorum að fara yfir hérna, sem sagt, skiptingun á registrurunum. Hver byr ábyrða og hvaða registrurum að þessi er rétti ástandu þegar þau fyrir tilbaka. Og við viljum að skoða smá dæmi núna með bæði lokalbreytum og hvernig þetta myndir gerast í svona litlu falli. Þannig við erum með hérna pínlíti fall sem er sem sagt hérna heitir all þrýr og er með hérna, tegum við einni færi breytu, býti lokal breytu og setur hérna x yfir lokal breytuna og kalla síðan eitthvað fall sem að hérna e, bætir örgla þremur við sem sagt hérna þessa lokal breytu. Síðan er búin að kalla á þetta fall, þá skilar hann gildi hérna fyrir neðan, sem sagt x-in okkar, nýja x-inu sem var hérna í lokal x og við skulum að skoða hvernig það myndi líti út á stacknum, þá eru meðsins að hérna call í e freymin okkar hérna fyrir neðan og call er freymin hérna fyrir ofan sem að er með færbreytuna x sem var sett inn inn, muna hann er hérna settu neðst í stackfreymin hann undan, svo er í törnadressan hann veitur hvar við erum að halda áfram vinslu þegar við erum búin í þessu falli og svo kemur old dpp til að muna hvernig stakkfremi hérna fyrir ofan er en nú eru búin að búa til meira plás hérna fyrir neðan og tökum eftir að nú eru þannig að þegar við erum komin inn í þetta fall þá þarf hann að byrja að púsa gamla EPP og það setur þetta gamla EPP-in á stakkin síðan að búa til nýja stakkfrem með að afverita ESP stakkpointerin yfir í base pointerin þannig að stakkpointerin og base pointerin bendur á sama stað við skoðum þetta betur líka hérna í Excel-skjálna eftir og síðan tekur hann frá hérna, 24 bæt hérna, fyrir neðan og þau myndir taka eftir í með tímanum að kompælarinn tekur miklu meira pláss frá en að þarf og það er að því að hérna, hann er að passa upp á það sem við höllum að lænmenn og e, við þurfum ekki að dóla djúft í það í þessum áfanga en hérna, hann þarf að taka meira pláss frá til að passa upp á hrafan á forðinu og hérna, síðan tekur hann afrítið af 8 bæt bætum fyrir ó á en EPP og þá tekum við eftir að 8 er framhjá EPP og framhjá senstættir í törnandrisunni þá er hann að taka afrit af x yfir í að x til að geta nota og svo er hann að taka afrit af e a x en að lokal breytin okkar, eða þess að ekki parametrin um okkar x yfir í mínus 4 á EPP takk eftir mínus 4 og þá lokal breytin okkar lokal x þannig hérna erum við búin að sjá að við erum að vísa í x í okkar sem er parametrin eða að vísa í lokalbrytun okkar sem er hérna ekki það næsta sem við gerist við tökum millilhutan þennan hluta bara þessa línu hérna í síðan okkar og alltaf maður uh, framkvama hana þá sjáum við að við gerum hérna move þrjá, sem sé að tölna þrjá það þegar dólarum ekki fyrir rafan yfir í fjóra fyrir ofan ESP þannig að alltinn eru komið hérna fjóra fyrir ofan ESP og þá er að setja þristinn okkar hérna inn í, fjóra fyrir ofan ESP, sem stu upp í hérna mínus 20 frá EBP. Síðan er gerðið útreikningur hérna, load effective address, og ástafan fyrir að gera þessu útreikningur hérna er að það verði að taka adressuna sem að er hérna EBP er að vísa í, og svo drögu fjóra af henni, og þá er komið hérna töluna hérna fyrir neðan. Þannig að við erum að búti bendi, við erum að rekna út adressunum inni á þessum h hérna, og setjum hann síðan yfir í hérna, e, ESP. Þannig að þú eru komið e, þessart færi breytur, þú eru komið þristinn okkar, sem er hérna e, þessi, síðan er við komið lokal x, sem er pointer, sem við erum takað taka atrusun á lokal x, og við erum að vísa þar alveg þetta í lokal x-ina fyrir ofan. Svo er þetta það er búið, allar þessar þrjá skipan er að undirbúa það að fara að kalla á þetta fall, eftir þetta, þá kallar hann á ESP, yngirk vallið hérna, og þá eru búin að framkama þessa hérna, meðlínu ekki einhverja spurningar er þetta nei svo er að síðasti parturinn, bara þessi lína af vallin okkar að þá eru hann að taka hérna, afrit af mínus fjórum eppi pí yfir í eax hvað er þetta, hvað er mínust fjórir á EPP, base pointurinn okkar, lokal x, nákvæmlega, við erum að výsa hérna niður og það er alltaf lesið upp, þannig að þetta sé niður, þá er þetta fjögubætt upp á við, þetta tekur fjögubætt, lokal x, þannig að við erum að taka hérna, mínust fjórir á EPP sem er lokal x og afrita yfir í EX og EX er skilagildið. Þannig að þeirra fallið sem að kalla á atriða er búið, að, eða síst, þeirra það fara aftur hérna vinslundu bakka, þá veit hann, já ég komið mér í höndina mína hérna í EX skilagildið og um fallinu. Þannig að við getum gert ráð fyrir því að skilagildið er í EX og unnið þaðan. Síðan kallum við hérna á lífskipuna sem að gera tvo hluti. Hann uh, e, tekur hérna ESP og færi hérna, hérna EBP og poppar eppi p þannig að hérna, hann, hann gerinu tvo hlut í einu þannig að losnum bæði við ESP hingað og poppum þannig að stackpoint eru bendið núna í törn og við getum gert í törn við skoðum það líka betur í annar reglæru þannig að nú skoðum við að skoða hérna recursion endurkomni, við erum búin að vera hérna, notað á svona einna milli þegar ekki við notum cp mínus stort r eða lítið r uh, hérna grepp mínus r við, og r mínus r Alltinn að endurkvæmni, endur takk eitthvað aftur og aftur, aftur og aftur. Uh, og nú ætlum við að aðeins að skoða hvernig hérna, við getum framkvæmtir í körsjón uh, í forrétti og það hefur engin áhrif af því að við erum með hennar stakk. Það man alltaf hvað við erum búið að kalla ofta fallið og við mönum alla söguna. Þannig hendur hérna við með pílíti fall sem er í körsjón og til þess að sér í körsjón þá þarf það að kalla sjálf á sig og við erum með eitthvað end og það er svona pílu svona erfitt að átta sig á rekursinu í byrjunu það hefði búin að átta sig á því það var alltaf ekkit mál en þetta er allavega þessi tvö skilíði og nú skulum við aðeins skoða þetta forrætt hérna það tekum við unsigned x og það sem að gerir síðan við þetta er að hérna aðdu að er x-ið mitt 0 og þá er það að gera return annars ætlum við að maska út einn býta á x-ist fyrsta býta og leggja saman rekursi Ef við shiftum um 1 og erum við að sjá fyrir ykkur hvað þetta er að gera þetta er svona ekkert endilega augljóst en uh, ef ég læt inn í þetta segjum hérna 1, 1, 0, 1 og við skulum hafa meira pláss og ég get ég ekkert endir e, Ef ég maska út 1 hérna svona þá fæ ég annað kvort sem sagt í fæ ég það einn af því að einn er frá án. og svo liggir það plus falli, ég kalla það í fallið aftur þannig að við skulum segja ég er búin að setja einn svona fyrir neðan, við shiftum þennan um einn og dettur þessu út möskum aftur þá kemur hérna 0 0 0 0, 0. svo shiftum við einu snenn þá kemur hérna e, 0 0 0 1 shiftum einu sem við erum viðbútt þetta er út þá erum við komið inn að 0, 0, 0, 1 og svo shiftum við út þá er alltverðinni að 0 og þá vítum við að nú, er, nú getum við hægt við erum búið með alla bitan okkar og það sem er að gera hérna er að við leggjum síðan saman og sjá þetta eru þrjú stykki 1 hérna. við erum að telja hvað eru margir 1 í hérna, upphælu tullun okkar og sjá hvernig það er hérna fyrir ofan við erum komið inn að 0, þá hættum við Við skilum 0, annars ætlum við alltaf að leggja saman 1 eða 0 sem kemur út úr x-inu. Þannig að við tökum alltaf möskum mass, undir 1 og leggjum saman við næsta gildi og svo leggjum við saman við næsta gildi. Þannig að þetta er svona endutökum sem þá kan við býta þegar það eru búinir. Það er skemmtilegt svona einfalt endukvæmt fall. Og það sem við er hérna gama við þetta er að þetta er að kalla sjálf á sig og þá þurfum við einhvern veginn að muna náttúrulega ef við séum að kalla á okkur sjálf þannig að við séum ekki að skemma stuðuna og það er akkur þar sem að stakkfræminn kemur inn og takk eftir að hérna erum við að púsa ebjegs á hérna á stakkin amður þess að hérna gera neitt viðan fyrir, af hverju þetta hvað hva er að gerast hérna munið við erum að vista stöðun á EBX af því að sá sem kallaði falli á að fá það tilbaka í sama, e, sama ástandi, þetta er Call-E-Save-Register ef við viljum hérna að sé e, ef við viljum nota EBX inn í fallin okkar, þá verðum við að vista áður og höldum áfram og tökum eftir hérna e, við erum að nota EAX hérna út um allt ánvegs að vista það, af því að þetta er eitt af þessum registri sem við meðum breyta og kól er hans ábyrð að passa upp á gildin sem eru að nýja ef að hann hefur áhuga að halda þið. Þannig hérna er ábyrðin hjá uh, uh, kól í hinnum að vista ef hann vil nota þetta, að hann getur breytt hinnum eins og vil, en uh, falli sem að hérna kalla í okkur það byrði ábyrðið að vista gildin á eax og edx. <coughs> Okk. Okay. Og þetta tryggir að í hvers skipti sem við köllum með át að falla aftur og aftur og aftur, og þá er alltaf í lægi með þessi gildi út af þessum sáskiptastæðali. Þannig að ef við skoðum þetta hérna e, út frá aðsefli skipan, þá eru búin að setja upp hérna, stakkfrem með píkántu r, við synsum að þetta hérna, eru búin að búa til nýja stakkfrem, með að hérna, vista gamla eppi p, sem er hér, taka sérna afvrita af stakkbóndinu yfir beigspóntirinn, sem þýðir að hérna núna, er komið nýjst akkvæm síðan púsum við upp í x til að vera vissum að við sem að geima gamla kóligildi eh, okkar þannig við getum hérna skilað kólernum eh, gildin í sama ástandi og þá sjáum við hér eru komið hérna registrið x þannig að hérna, þessi eh, afsaki hérna sem sagt gildi sem kemur inn í x, það er geimt í ebi x eða þessu tilfelli þannig að registrið okkar hérna ebi x sem nota fyrir unsigned x breytuna, færi breytuna okkar Og af því að það er alltaf vist að þú passað upp á þetta, þá getur við alltaf inn að séð að hann man alltaf hvað gamla gildið er í hverju einu falli, þannig að þótt að við sem að hérna, breyta parametnum í hver, hverju kalli, þá er alltaf á hverjum stað fyrir sig á staknum upplýsingar um að hvað gamla gildið á ebi x var, eða ekki. Þannig að hver skiptið sem við kallum á næstu og næsta fall, þá er alltaf búið að tryggja að það er búið að vista stöðuna á x Ok, þannig að ef við kíkjum núna á skilir okkar sem segir þetta hætta, að hætta, þá sjá við að hann tekur hérna 0 og setir hérna EX og hann náttúrulega má vinna með EX, það þarf að geta að vista það, svo gerum við test á EBX og EX og hvað er við að gera hérna með testinu okkar? Mjög niður hvað test er frá síðasta fyrirlæstri? Það framkvæmir svona and, nákvæmlega, and sem að hérna vistar ekki nýðustöðunum við erum bara að spurja er hvernig nýðustöðun sem kemur út úr þessu hver var að segja þetta annars aðstá ja, ok, þannig að við erum að spurja bara hrinnlega e, varð nýðustöða 0 þú veist ef við öndum við 0 þá er bara að tekka sem sagt er e, er þetta 0 og uh, það sem að hérna Eftir, þá, það getur ekki sem það beru saman við EX heldur EBX við EBX við verðum bara að spurja er önsænt e, X okkar að verða orðið 0 og ef það er orðið 0 þá gerur það jump equal ef það er L3, þá hoppar hann yfir þessa virkni hérna niður í e, e, það sem segir að enda í fallin okkar annars hefna, heldur hann áfram vinslu og keyrir það sem er það fyrir neðan Svo þurfum við að köllum á fallið upp og nýtt þá sjáum við að við erum með hérna Það taka afritað af ebx yfir eax og uh, við skulum skoða þetta hérna á þessum aðgerðunum fyrir neðan. Við erum semst með shift aðgerðun okkar sem er að henda einu bita út og svo ætlum við að kalla aftur og fallið til að fara hérna í ringi. Og við erum með semst að hérna skila gildið okkar eax og ebx var gamla gildið okkar af x. Þannig að það eru komið hérna. Tökum afritað af ebx sem er x yfir okkar e, yfir eax og Svo gerum við shift right á EAX, þá eru búin að framkváma þess hérna að hérna það er gerð. Og svo er þetta ekki afriðt af EAX yfir e ESP, þess að stakkpointerinn, og þá eru komið sem parameter hérna neðst á stakkinn gildið sem eru búin að shifta til um eitt. Það eru maður að sjá þetta fyrir okkur. Við erum að shifta hérna um eitt, taka niðurstöðun á því og setja hérna sem parameter fyrir næsta, næsta fall og þá getur næsta fall hérna í sínu stakkferðin vísaði þetta hérna sem parameter. Ok, þannig að við skoðum þennan hluta hérna sem er að vinna með niðurstöðunum sem við viljum að leggja við, þá sjáum við að við erum með hérna aftur. EX geymir hérna skilagildi úr fallinu sem kom áður og svo erum við EPX sem heldur utanum X-hið okkar hérna. Og hér eru við að taka að afverita EPX yfir 1x. E við gerum and 1 yfir 1x sem því þið er einfaldilega að við erum að framkama þess að það gerð. Og uh, síðan er tikið hérna load effect of address því því við ætlum að gera bara einfaldan útreikning og við segjum hérna að taka eti x plus e x sem því því er við erum komið þá skilagildur þessu hérna falli og útkominna úr andinu hérna og við leggjum það saman og setjum neðustuðinni e x. Þannig að við erum komið svolítið flækið hérna þeggi, við erum komið samflundu af hérna load effect of address sem var notið til að búa til eða spara útrekninga í þeggi, geta gert hérna dvo útrekninga í einu, eða marka útrekninga í einu og svo erum við að setja hérna skila niðurstöðun hérna í EX það getur verið pínist nú að fylgja þessu hvernig, hvernig gengur ykkur að fylgja glæri, äh, þessar glæri hérna þannig að við erum búin að reikna þetta út og við erum búin að leggja það sama við þessa hérna niðurstöðu og við erum búin að undirbúa returnið sem er fyrir við, returni hérna fyrir óa. Þessi línna hefðum við allveg, returnið hefðum við allveg verið hérna, við erum að skoða þetta betur í glærni, en þá er hann að skila niðurstunna þessu, og hann er að tryggja það með að setja hérna EX, útrykningana sem kom úr gamla skilatgildinu, sem var EX, og hérna andaðgjörnum sem við gerum hérna, yfir í EDX. Þannig að þetta gerir return og alla þessa hérna línu. Hér ok þannig að við kíkjum núna á hvað gerist þau eru búin hérna í fallinu og það er bakkuð bæðir í törnin þau eru uppið staðið þá er það að segja hérna að ég ætla að taka e, og leggja fjóra vsp sem þýðir einfallega að ég ætla að losa mig við af staknum e, fjögubætt það eru búin að hérna e, kalli fall til dæmis hérna megin þá erum við að losa okkur við gamlega gildin og það er síminn Svo þurfum við að poppa gamla EPP-gildið sem þýðir að stackpointerin var fyrst dregin hérna frá, fjögubætt, síðan poppar hann 1x, þannig að nú erum við búin að taka gamla gildið af 1x e, af stacknum og setja í registrið 1x, svo poppuðum við hérna, gamla EPP-beispónturinn okkar sem þýðir að nú er gamla fallið komið með sem kallaða okkur komið sem sinn beispóntur og sinn stackpóntur rétt að staði. Nú er fallið búið. Þetta eru náttúrulega nokkur skrif sem maður þarf að fara í gegnum til að átta að sjá þessu. En eh, eins og ég segi, ef við gerum þetta nokkur í svona bladi, þá er þetta mjög fljótt að koma. Ok, að það sem við erum búin að sjá núna er að hérna, við getum búið til föll sem kalla á föll, sem kalla á sjálf okkur og við erum alveg vissum að þetta er allt, hérna, við náum að halda utanum öll hérna, gildi með þessum samskipta staðlið. Þannig að við, við erum aldrei að skemma gagnin hjá hvort öðru og við getum búið til eins og ég segi endurkvæmni. Við getum kallað á fölg eins og við viljum. Er einhver hérna einhver skilir sem við getum kannski ekki gert? Hvað myndir gerast ef við myndir kallað á uh, fall, kallið sem myndir kallað á af sjálf á sig aftur og aftur og aftur á eilifu? Hvað myndir gerast þá? Það myndir ekki taka frá alla rekisterinu minnunu af því að hann passar alltaf að vista registérinn og að undibóð fyrir næsta kall hann myndir fylla stakkin nákvæmlega þannig að ef það er ekkit sem myndir segja okkur að, að stoppa ef við köllum á fall eftir fall eftir fall þá tökum við eftir að stakkurinn okkar er alltaf fyllast með svona stakkfremum sem þýðir að við fyllum minnið af reynlega svona fulltangur köllum ekkur svona return addressum og gömlum base pointerum og svo framvegs e, ég er núna búið með klærupakkan Þannig að hérna það sem ég langaði að gera er að fara aðeins yfir eitt svona dæmi hérna í Excel og síðan skulum bara segja að þetta er gott eða ekki. Það er ekki bara spennandi. Kíkja eitt svona lítið forriðt. Og uh, <hull> nú skulum aðeins skoða það, hérna. Við e, e, byrjum bara að gera þetta hérna eins og einn meginn og við skulum búa til hérna bara lítið forrétt sem heitir fú, sem við tekum hérna x, svona, og, uh, svona, öllum við eitthvað hérna, og hérna ætlum við að segja að við séum með fú, við ætlum að setja inn í það sem sagt hérna töluna 10 þá erum við eitthvað svona einfalda tölur sem við þekkjum svona ok, við erum að samala þessu kóða ekkit flókinn kóðu þegar ekki, ekki kóði, bara kalla fú og við ætlum að fá hérna þannig að það er jafnvel betra að gera eitthvað við þetta að skila gildinu hérna að skila þess að tölunni 13 þegar þetta er búið að kera hegge, hvernig maður fóðu með tíu tían fyrir inn leggur saman hérna á þrættan og hann skila því hérna alveg út því uh, stýri kremsins ok get ég komið þessu fyrir svona jú, ég hætti að sleppur alveg svona aða, ah, þetta er fínt get ég að gera það Svona með þessa hendi bara Þetta er ekki fínt Þannig að nú erum við komið Registerinn hérna fyrir von EX, EBX og svo fram í eins Og hér er stack pointerun okkar Og svo til að hérna hafa þetta allt saman Og getur sagt að instruction pointerun okkar Svona hérna Og það sem er að gerast hérna Er að hér eru með Eitthvað, eitthvað sem heitir foo og main Ef við ætlum að skoða þetta í assembly Og hvernig myndum við hérna undirbúa það að við séum að fara að kalla á fall sem sagt ef mein er að fara að kalla fú hvað þarf hann að gera við þurfum einhvern veginn að koma eða það er ekki tíun okkar á stakkin en hérna getur við sagt að hér er mein og við skulum bara setja hérna hér er mein með sem sagt hérna sinnstakkfrem sem nær hérna að milli þetta er sinnstakkfremin á mein og við skulum ganga út frá því að allt sé eitt bætt, bara ein, einfald að hlutina, alveg rosalega. Það er ekki tilnett sem heitir þrjátt hérna, e, og tvekja bita en eitthvað leiðis. Nú skulum við segja hérna, að við hefum áhuga á að kalla á þú. Og hvað gerum við þá? Þá gerum við hérna, MoveL, sem er þetta þrjátt og tvekja bita, en við skulum bara hafa hann eða því þið, þið sjáum það mest. Og hvað þarf ég að gera nú það? Ég þarf að taka afrita af tíu, það ekki? Ég þarf að taka afrita af tíunum sem við erum í hér og ég þarf að setja henni eitthvað stafar. Hvar setja henni að? Á stakkinn. Hvað er á stakkinn? Við setjum hann neðst á stakkinn. Við setjum hann þar sem að hérna stack pointer er að benda á, við sjáum að hann er að benda hérna neðala og það er pláss þar með ógulega þurftu að búa til plássið en við viljum að afrita hérna með þessari skipun og við skulum segja að við séum akkur átt hérna í, í þessari skipun nú er að afrita tíu yfir í minnið sem að ESP bender á, það getur við ekki að taka í ESP, heldur í línu 95 hérna sem að bender á, þannig að nú komir tíu að hérna í minnið og þegar við setjum tíuna inn, inn og mun ætla maður að vinna með það sem bæt en ekki sem sem, sem hérna þrjátt e, og tækja bytta, einfjölda þetta þá færist þessi niður um stærðina sem við settum inn þannig að núna er þessi allt í orðin e, e, 0x94 svona það er ekki eftir nú bendur hann hingaða því að það rekisteri sig 94, þá vísa hann er minni á staðin 94 þannig að hér eru komið 10 nokkar á stakkin oké okay nú erum við búin að undirbúa færiberedun okkar hvað gerum við þá til að kalla á hérna fú fallið hoppa upp við gerum það með call eða ekki nákvæmlega og ég er að segja fú ég veit ekki hvað er minnið þetta er ef við vilja þá erum við geta farið hérna neyður í minnið og sagt fú er hérna eitthvað skipun hérna, sko. veist, við, við gætum alveg sagt hérna e, þessi move skipun hérna og segjum hún að taka eitt bæt líka sem er órein aft segjum hún væri hérna bara og við vorum að keira hérna í ESP hvað er þetta minnisvæði 0x42 og þá myndi þýðu þetta að núna væri þessi hérna 0x42 það var að keira þessa skipun og það er henni búin að keira þessa þá er hérna nesta skipun henni hérna minni og það er þessi call foo sem væri hérna og ef að foo væri sem sagt í segjum hérna hérni minni foo Hérna, að, e, þá myndi hann segja í staðin fyrir fú þá myndi hann segja, ég er að kalla hennar 0x72 við erum að segja, hann er að kalla hinga í minni sem þessi skipun er en nú skulum haldið okkur við stakkin ég er aðalega bara að sína ykkur, þetta er í minni og við erum að kalla fú hvar sem það er í minni og hvað gerum við þá í fú? nú erum við sem sagt með stakk freyminn fyrir hérna, að það sé ekki stakk freimin fyrir hérna e, meinfallið okkar hérna á milli en við viljum hafa stakk freimin fyrir fúið okkar hérna einhvers dagar eða ekki hvað gerist þau að kalla um að fú? það það gerast tveir hlutir eða ekki eitt er instruction pointerin breytist í nýju adressuna það breytist í staðsendingu þar sem fú er í minni sem þýðir að fúurinn í 72 það myndi þýða að hérna nú er þessunum 72 en það gerist eitthvað annað líka þegar ekki hvað gerist á staknum þegar við kallum á fú? Bár hún ekki bara segja ég ætla að keira skipaðan í fú við þurfum einhvern veginn að setja svona brauðmóla niður til að vita hverju við ætlum að halda áfram vinnu já, við, e, það er gert þetta í hinufallinu, við þurfum e, þessi skiping eru tvo hluti það setur sem að setja á stakkin hérna er í törnandrisuna og hann skiptir um staðsætningu þess að maður forður að keyra því því þér að hérna, þegar við köllum að fú þá kemur við í törnandrisuna og við skulum segja að hún sé e, hérna fyrir neðan skipunin eftir kól sem er 0x60 e, og þá er það að setja hérna já það er 0x60 hérna þannig við vítum hvar við höldum áfram vinslu þegar við erum búin að hérna, e, keyra þess að fú fallið okkar þannig við erum einhvern veginn að mýta h Þá getum við farið upp í fú, loksins. Og þá getum við sagt, þetta hérna svæði, þá skulum bara skiptum lít á því, í, svona, þetta er megin fallið okkar, stackfremir fyrir hérna, megin fallið okkar, meður í törnatursinu og parametrunu öllu saman. Hvað gerist núna hérna í megin? Við þurfum eitthvað nefn að búa til nýja stackfrem. Hvernig lítu stackfrem út? það er bílið á milli basepointur sinn hérna og ESP, eða ekki það er sérlega náttúrulega 93 þá þurfum við að bú til nýja stackfrem og hver að fyrsta sem við setjum inn í hann við þurfum að færa basepointurinn hérna niður hinga, eða ekki þá þurfum við að vista þá hvað hann var þannig þurfum við að byrja að segja hús EPP, við þurfum einhvern veginn að vista hann þannig að þegar við keyrum þessa skipun hér þá setur hann gamla gildi á e e base pointinu sem er þetta hérna þannig að gamla gildi er núna að koma hingað og ég ætla nú reyndar ekki að taka lítina með en e breytum því bara eitthvað smá stund þá séu við, gamla gildi á base pointinu komið hérna í minni og stack pointinu komið hingað síðan gerum við móvell á uh, stackpointerinum yfir í basepointerin sem þýðir þegar þeir eru keyruð þessa skipun að þá eru að taka afverita af þessum hérna hinga niður eða ekki sem þýðir að þessi þeir vísa núna á sama stað við erum komið nýja stackpointer við munum hvað er hérna gamlega basepointerin er og ég sé að ég er að hérna uh, rugglast á stöðum þeir eru að vera þeir eru að vera hér þeir eru ekki einum fyrir neðan Þannig að núna þýðir að basepointerinn er að benda á gamla basepointerinn, þannig að 92, ja, 93 er að, er að fylgja þessu. Þannig að nú erum við búin að laga til og búa til nýja stackfrem og við erum búin að vista hvað gamla EPP er ef við ætlum að muna hvernig gamli uh, stackfremin er. <coughs> ok, hvað gerum við svo að? Núna þurfum við að vísa einhvern veginn í hérna, e, expertunhækki til að geta lagt við hana. Þetta þýðir að við þurfum að ná í hana hún er í minni og þá getum við sagt hérna, ég ætla að vísa í sagt, í þessu tilfelli einni hækki það var hann alltaf fjórir í raunveruleganum e, Takk eftir við erum með þess að hérna, ef þetta var í raunveruleganu þá var það fjórir hérna og þá er að segja ég ætla að fara fjórum bætum fyrir ofan basepointerinn sem ég er að benda á sem er okkar tilfellir einn í þessu dæmi við þurfum að fara einn fram hjá gamla basepointerinnum svo þurfum við að fara fram hjá eh, gamlu hérna, eh, return addressunni sem því þið eru verið komið tvo og þá erum við búin að vísa hérna yfir í breytun okkar eða ekki þannig að ég getur sett hérna inn í EBP þannig að við þurfum að fara upp fram hjá gamla EBP og return addressunni og vísa hérna í exit okkar sem er hérna Og við viljum að setja þetta yfir ykkur rekister, þau ekki bara segja x, þjó maður hægir bara vel. Þannig að þegar við keyruð þessa skipun, þá gildir 10 komið hérna í x, við erum bara að halda á 10-inni hérna. Er hann á fylgjarmir? Ég sé það að það er að sjöfum við svona að komið í eitthvað annað. Jú, uh, spurningin er ekkert hérna, er þetta ekki return-registerið? Ná, kvæða, við bætu bara þremi við return-registerið og þá getum við bara skilaði. Mérna, ég valdi að því að það er því return-registerið, svo ég þurft ekki að gera meira vinnu. Þannig að það sem við getum gert hérna er að við þurfum eitthvað einhvern veginn fram, að framkama return, það sé ekki pluss þrjá, þá getum við gert bara all, ell, þrjá, það sé ekki þrýr, við ex, Þannig að við erum keyruð þessa skipun hérna fyrir neðan og þá bætist við þrýr við tíun okkar, þannig að hún er orðin 13 og þá eru búin í fallin okkar eða ekki hvað gerum við þá? Þá þurfum við að skila vinslunum eða ekki til það sem við vorum að kalli eða sem við varum að kalli okkur það er spurning Já, ja, return, nákvæmlega þá séum við bara hérna bara rétt og ástæðan er einföld við erum með alltaf á réttu stöðu við þurfum ekki að leiðrétta neitt af því að við erum núna staðsett hérna á uh, gamla EPP þar þurfum við að gera eitt í þetta viðbútt hvað þurfum við að gera hérna poppa etlið við þurfum að poppa uh, EPP við þurfum að leiðrétta hérna áður og köllum við gamla fælli og segja ég ætla að taka 98 gildi hérna og uh, setja það í EPP sem þýðir að þessi hérna er núna komin hingað og það er gamla fallið okkar við erum búin að leiðri þetta gamla fallið okkar síðan þegar þau eru rétt þá ætlum við að taka hérna adressuna hérna, 98 uh, þau eru í poppum þannig að það færist þessi líka hérna upp þannig að strax við poppum þá eru búin að færa hérna upp í leiðinni svo þau eru ekki verið rétt þá tekur hann return addressun hérna og hver er þessi return addressa? Það er hérna fyrir neðan meinið ekki, neðan kalli hérna, það er til að halda áfram vinslu hérna fyrir neðan. Þannig að við kíkjum niður hérna í minni, þá séum við að hér erum við með 60 sem var skipunin eftir kól. Þannig að núna kemum við 60 yfir í hérna, uh, sem, sagt, uh, sem sagt, instruction pointerinn, og hann keirir þessa skipun næst og við poppum hérna einu gildi af sem þýðir að nú eru komin hingað í minni og þá erum við byrjuð að halda áfram keislu hérna fyrir neðan. Þannig að eftir þessa skipun þá erum við komið hingað og erum við að vinna. Þannig að þetta er svona samskipta stað. Við erum að undirbúa hérna, stakkfrem, síðan erum við að vinna inn í einhverju falli sem er inn í sínu stakkfrem og svo þurfum við að leiðir jætti tilbaka svo að gamla stakkfremi getið halda áfram hérna fyrir ofan. Það er ekki aðeins skýrara og fyrir sömu þá er þ Það er ekki. Ef það er enga fleiri spurningar þá séum við þetta bara okkur í dag.